Baibulo munali Enoki anapita kumwamba ndi moyo. Akulu amenewa anali ndi mwana Metusela, Genesis 5:25. Metusela anali bambo ake Lameki, ndipo Lameki anabereka Nowa, yemwe uja anasema chombo. Mwachidule, oldest person to live on earth anali Metusela, anamwalira ndi zaka 969. Koma nkhani imene ndabwera nayo lero ndi Enoki. Pamene anali ndi zaka 300 chakuti, Mulungu anamusankha kukhala mediator. Akulu amenewa anali ndi nzeru zakuya kuposa achinyamata. Buku lawo poyambirira linkapezeka m'Baibulo. 325 AD, mfumu ya ku Roma Constantine anachita bani ndi kulichotsa. Ndiye ambiri akhala kufunsa, ndi chifukwa chani buku la Enoki linachotsedwa m'Baibulo? Zifukwazo zipo zambiri, komabe ndimafuna ndifotokoze zingapo. M'buku limeneli Enoki amafotokoza kwambiri chiyambi cha ziwanda, angelo ukira komanso ziphona pa dziko. Mwachitsanzo, kalekale kunali angelo amene anatumizidwa pansi pano kudzatiyang'anira, pa Chingereza amayenda kuti watchers. Atakhazikika, angelo amenewa anatayirira nkuyamba kusirira azimayi, anakwatira nkubereka ana mbirimbiri. Ana amenewa analosiyana ndi anthu, zinali ziphona zobweretsa mavuto pa dziko lapansi. Mulungu wakumwamba anakwiya kwambiri, anakhawulitsa angelo amenewa ndi kuwaponyera pansi. Ndiye mukayimvetsera bwinobwino nkhani imeneyi ndi yosokoneza, ndi chifukwa adayilonsa m'Baibulo. Inu ngelo kubwera pansi pano ndi kukwatira mzimayi ndi kumberekera mwana ndi zinthu zobalesa kwambiri. Chachiwiri, Enoki anafotokozapo za multiple heaven. Ife a Khristu kapena Asilamu timakhulupirira kuti kunja kuno kuli paradaizo ndi jahena, koma m'buku limeneli akufotokoza multiple heaven. Mwachitsanzo, m'mitambo muli angelo amene amagwetsa mvula, that is first heaven. Kumdima anayikako ndende yokhawulitsa angelo owukira. Palinso paradaizo munda wa Edeni. Kudzuwa ndi mwezi kumapezeka angelo achilendo. Ntchito yawo ndi kubweretsa kuwala, kutentha komanso mame pa dziko lapansi. Angelo amenewa ndi odabwitsa, ali ndi mitu yang'ona, miyendo ya mkango, mapiko 12 komanso kala ya rainbow. Heaven number 5, Enoki anaona asilikali a Satana okhala ngati anthu. Heaven number 6, kumapezeka angelo a Mulungu olamulira moyo, chakudya, nyanja ndi chilichonse pansi pano. Another reason it was removed in the Bible. Ngakhale Ayuda analikana buku limeneli mu Tora, akuti kusemphana ndi ziphunzitso zawo. Mwachitsanzo, pa Enoki 40:1 akunena za Fanuelo, ngelo amene sanatchulidwepo m'Baibulo. Inuyo mukhoza kupanga cheki Genesis to Chivumbulutso, sanakambeko za ngelo wotchedwa Fanuelo. Koma m'buku la Enoki amatiuza kuti Fanuelo amandi anthu olapa kumoyo osatha. Genesis 5:21 mpaka 24, Enoki anapita kumwamba ndi moyo, kutanthauza kuti sanamwalire. Anakhalapo mediator pakati pa Mulungu ndi angelo ochimwa. Angelo amenewa atavomereza kulakwa, anampempha Enoki kuti awapepesere kwa Mulungu. Taona dzulo president wa ku America Joe Biden anaona kuti zavuta, sangathe kuchita chisankho, wavomereza kuti atula pasi. Kumalawi kuno ena zawakanika 4 years kumangokakamira. Akweza misonkho, aba mabiliyoni, kuzuza mapasipoti kulibe, njala ili paliponse, aononga dziko, ngakhalenso kupha anthu osalakwa. Kodi akakamira chani? Kodi Malawi sakuwafuna? Akuyenera kutengera chitsanzo cha Joe Biden before it's too late.